Bayu ka sumuku, isipan mu pa bakit ka megumpisa king bie. Atin man susuporta o ala, ituloy mu mu ing pangarap mu na balu mung agyu mu. Kahit pilan la ring maniwala keka, magtiwala ka mu king sarili mu. Kahit kalyan at pagsisti ding kakayanan mu, isipan mu pa rin na agyu mu. Atin oras na papagal ka, painawa ka. Ating oras na matumal ing bie, pero tuloy pa rin. Alang imposible, kaya tuloy mu ing laban. E gana-gana dadalan keng prosesu. Kaya nga sabi da, di ba? Trust the process. Nanu mang problema at sitwasyun na pagdalanan mu ngeni o atin ka, tuloy mu mu. Kaluguran na ka ning Apung Ginu, nya mabie ka pa. E ka paisambut king pagsubuk ning bie. Dinyan da katamung bie para magpatuloy at lumaban, ali para sumuku. Minsan kasi maniwala ku, dala na katamu ning Apung Ginu king metung a sitwasyun na ala tang agawa o ala tang choice nung e magtiwala kaya. Magtiwala tamu mu king planu ning Apung Ginu. Misakab ka man, dapat lagi kang tatalakad. Dahil ing Ginu, anggat didinan na kang pangisnawa, paparamdam na keka na kayabe me king kasakitan at kaginhawaan. Mabilug ing yatu. Nung ngeni atyu ka lalam, datang ing aldo, ika naman ing itas na. Kung pakiramdam mu alang-ala na ka, patuloy ka mung maniwala, ibie ning Ginu. E na ka paburen kapilan man. Nya e ka susuku, e mu pala balu, malapit na ka karing pangarap mu.